Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tavaṇṇānuttariya. အမြတ်ဆုံးကြားနာမှုကုသိုလ်ကို ရယူလိုကြသည့် ကုသိုလ်ရှင်များရဲ့ လျှောက်ထားတောင်းပန်ချက်အရ မြတ်ဗုဒ္ဓရဲ့ ရွှေနှုတ်တော်ထွက်များဖြစ်ကြသော ပဋ္ဌာန်းပစ္စယနိဒ္ဒေသပါဠိတော်ရယ်၊ ဓမ္မစကြာလို့ခေါ်ရတဲ့ ဓမ္မစကပေါဍနသုတ္တံတရားတော်ရယ်၊ အနတ္တလက္ခဏသုတ္တံတရားတော်ရယ်၊ နောက်ပြီး မဟာသမယသုတ္တံတရားတော်တို့ကို ရွတ်ပွားပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ မြတ်ဗုဒ္ဓက နိကေ ငါးရပ်ထဲက အင်္ဂုတ္တရနိကေ စက္ကနိပတ်ပါဠိတော်မှာ ဟောကြားထားတာရှိပါတယ်။ လောကမှာ တူရိယာသံအမျိုးမျိုး၊ ဂီတသံအမျိုးမျိုး၊ ထိုထိုအီအီ သာယာနာပျော်ဖွယ်အသံအမျိုးမျိုး၊ အယူမှားမိစ္ဆာဒိဋ္ဌိပုဂ္ဂိုလ်များရဲ့ ဟောပြောသံအမျိုးမျိုးတို့ကို နားထောင်ဖို့ နာကြားဖို့ သွားနေကြတာ၊ နားထောင်နေကြတာ၊ နာကြားနေကြတာဟာ ဟိန ယုတ်ညံ့တယ်။ ဂမ္မ ရွာနေသူတို့ရဲ့ ဥစ္စာဖြစ်တယ်။ ပုထုဇနိက ပုထုဇဉ်တို့ရဲ့ နားထောင်ခြင်းဖြစ်တယ်။ အနရိယ မမြင့်မြတ်ဘူး။ အနတ္ထသံဟိတာ အကျိုးစီးပွားနဲ့ မဆက်ရှင်ဘူး။ နနိဗ္ဗိဒာယ သံဝတ္တတိ သံသရာဝဋ်ထဲက ငြီးငွေ့ဖို့ မဖြစ်နိုင်ဘူး။ နနိဗ္ဗာဏာယ သံဝတ္တတိ နိဗ္ဗာန်ကို မျက်မှောက်ပြုဖို့ မဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုပြီးတော့ ဟောကြားတော်မူခဲ့ပါတယ်။ မြတ်ဗုဒ္ဓနဲ့ မြတ်ဗုဒ္ဓရဲ့ တပည့်သာဝကတွေ ဟောကြားခဲ့ တရားဓမ္မအမျိုးမျိုးကို နာကြားဖို့ သွားနေကြရတာသာ၊ နာကြားနေကြရတာသာ သတ္တာနံ ဝိသုဒ္ဓိယ သတ္တဝါတွေ ကိလေသာက စင်ကြယ်ဖို့၊ သောကပရိဒေဝာနံ သမတိက္ကမယ စိုးရိမ်ပူဆွေးမှု ငိုကြွေးမှုတွေကို လွတ်မြောက်ဖို့၊ ဒုက္ခဒေါမနဿာနံ အဋ္ဌင်္ဂမာယ ကိုယ်ဆင်းရဲမှု စိတ်ဆင်းရဲမှုတွေ ချုပ်ပျောက်ဖို့၊ ညာယဿ အဓိဂမာယ ဝိပဿနာဉာဏ် မဂ်ဉာဏ်ရင့်သန်ဖို့၊ နိဗ္ဗာနဿ သစ္စိကရိယာယ နိဗ္ဗာန်ကို မျက်မှောက်ပြုဖို့ အလွန်တရာ ကျေးဇူးများတဲ့အတွက် မြတ်ဗုဒ္ဓနဲ့ မြတ်ဗုဒ္ဓရဲ့ တပည့်သာဝကတို့ ဟောကြားတဲ့ တရားဓမ္မအမျိုးမျိုးတို့ကို သဒ္ဓါကြည်ညို ရိုသေမြတ်နိုး နာကြားရခြင်းမျိုးကသာ ကြားနာရခြင်းမှန်သမျှတွေထဲမှာ သဝဏ္ဏနုတ္တရိယ အမြတ်ဆုံးကြားနာရခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့ မိန့်ကြားတော်မူခဲ့ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ မိမိတို့ ရှေးကုသိုလ်ကံကြောင့် ရလာတဲ့ နားနှစ်ဖက်ကို သဝဏ္ဏနုတ္တရိယ အမြတ်ဆုံးကြားနာရခြင်းကုသိုလ်ကို ရယူခြင်းဖြင့် တန်ဆာဆင်ပေးကြဖို့ တိုက်တွန်းလိုပါတယ်။ ယခုရွတ်ပွားမယ့် တရားတော်တွေထဲမှာ ပဋ္ဌာန်းတရားတော်ဆိုတာ အများသိကြတဲ့အတိုင်း အမြင့်ဆုံး သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်ရဲ့သာ ကျက်စားရာအာရုံဖြစ်တဲ့အတွက် အလွန်တရာထူးခြားတဲ့ တရားတော်ဖြစ်ပါတယ်။ ဓမ္မစကြာတရားတော်ဆိုတာကလည်းပဲ ဓမ္မစကပေါဍနဆိုတဲ့အတိုင်း ဓမ္မစကဆိုတာ တရားစက်ဝန်းကြီး၊ ပေါဍနဆိုတာ လည်စေတော်မူတာ၊ ကဿပဘုရားရှင် သာသနာတော်ကွယ်ချိန်ကစပြီး မလည်ဘဲရပ်တန့်နေခဲ့တဲ့ ဓမ္မဘီးကြီးကို လှည့်တဲ့အနေနဲ့ မြတ်ဗုဒ္ဓဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့ သုတ္တံဖြစ်ပါတယ်။ ဘုရားဖြစ်ပြီး ဦးဦးဖျားဖျား ဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့ ဒီတရားဒေသနာတော်ဟာ မြတ်ဗုဒ္ဓရဲ့ သစ္စာဝါဒကို ထုတ်ဖော်ပြသတဲ့ သုတ္တံတရားဒေသနာတော်ဖြစ်တဲ့အတွက် အလွန်တရာထူးခြားတဲ့ တရားဒေသနာတော်ဖြစ်ပါတယ်။ တဖန် အနတ္တလက္ခဏသုတ္တံဆိုတာကလည်းပဲ အတ္တဒိဋ္ဌိလွှမ်းမိုးနေတဲ့ သတ္တလောကကြီးမှာ အတ္တဝါဒကို တွန်းဖြိုတော်လှန်ပြီးတော့ ဗုဒ္ဓရဲ့ အနတ္တဝါဒကို ရှင်းလင်းပြတ်သားစွာ ဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့ သုတ္တံဖြစ်တဲ့အတွက် အလွန်တရာထူးခြားတဲ့ တရားဒေသနာတော်ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်ပြီး မဟာသမယသုတ္တံဆိုတာကတော့ နတ်ဗြဟ္မာများ အလွန်တရာချစ်ခင်မြတ်နိုးစေတတ်တဲ့ ဒေဝတာပိယ နတ်ချစ်ဆေးသုတ္တံကြီးဖြစ်ပါတယ်။ ဒီသုတ္တံတရားဒေသနာတော်ဟာ ဘုရားဖြစ်ပြီး လေးဝါအရ မဟာသက္ကရာဇ် 107 ခု နယုန်လပြည့်နေ့ သက္ကတိုင်း ကပိလုပြည်အနီး မဟာဝုံတောမြိုင်ကြီးထဲမှာ စုဝေးမိကြတဲ့ မြတ်စွာဘုရားနဲ့တကွ ထိုနေ့မှ ရဟန္တာဖြစ်တော်မူကြတဲ့ အသစ်စက်စက် ရဟန္တာ 500 တို့ကို ဖူးမြော်ဖို့ လာရောက်ကြတဲ့ စကြဝဠာ 10000 ရှိ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းရဲ့ အမည်နာမတွေကို ထည့်သွင်းမိန့်ကြားထားတဲ့ သုတ္တံဖြစ်ပါတယ်။ ဟောဒီမဟာသမယသုတ္တံဟာ နတ်ဗြဟ္မာများ အလွန်တရာ ချစ်ခင်လေးစား မြတ်နိုးကြည်ညိုကြတဲ့အတွက် မင်္ဂလာရှိတဲ့ တရားစကားကို ဟောပြောရွတ်ဆိုကြတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်များ အိမ်သစ် ကျောင်းသစ် ရွာသစ် တည်ရာ စသည် မင်္ဂလာယူတဲ့ နေရာဌာနများမှာ ဟောဒီမဟာသမယသုတ္တံကြီးကို အဓိကပဓာနထားပြီးတော့ ရွတ်ပွားသင့်တယ်ဆိုပြီးတော့ အထာကရာဆရာကြီးများ မိန့်ကြားတော်မူခဲ့ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ထူးမြတ်တဲ့ မြတ်ဗုဒ္ဓရဲ့ ထူးမြတ်တဲ့ တရားဒေသနာတော်များကို ထူးမြတ်တဲ့ သဒ္ဓါတရား ရှေ့ထားပြီးတော့ နာကြားကြပါဆိုပြီးတော့ တိုက်တွန်းလိုက်ရပါတယ်။ Paṭṭhānaṃ tamadandassa, dandassa deharantiyo, rantiyo avahasantā, dantā calanti tāvate. Tāvate ပျော်မွေ့စံငြိမ် ရတနာအိမ်ထက် လေးကြိမ်မြောက် သတ္တာဟ သီတင်းသုံးတော်မူစဉ် ကာလ၌ dandassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ vā ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် paṭṭhānaṃ နပကံ နီစုံပြွန်သည့် ကမ်းမမြင်ကျယ် ကျမ်းပင်လယ်မို့ နုနယ်သူ ဉာဏ်မည်သမျှပင် ကြံစည်၍ မရနိုင်လောက်အောင် ဂမ္ဘီရယ ပထမတန်းဤမှာ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို tamadandassa ဂမ္ဘီရ ခက်ခဲကို ဉာဏ်ဝစိရ လက်စွဲဖြင့် ဖြဲခွဲဆုံးဖြတ်၍ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူစဉ် deharantiyo ကိုယ်တော်စိတ်ပိုက် နေရာတိုင်းမှာ အံလှိုင်းလောက်စဖွယ် ရောင်ခြည်တော်ခြောက်သွယ်တို့သည် tantarantiyo ကမ္ဘာတန်ဆာ တာယာနေလှ ရှိသမျှ ဖုံဘုံ အလင်းရောင်မျိုးစုံတို့ကို avahasantā ပိုးရည်မြူဆုံး နေရောင်ပုံသို့ ဖုံးအုပ်ဝက်ကွယ် ရှက်စဖွယ်ဟု ပြက်ယဲပြုကြကုန်လျက် vā ပြက်ယဲပြုကြလေသယောင် calanti နဘျထညါ ပျံတကားဖြင့် စကဝါ နရံ ရှဖျာသန်းလျက် ambhanaṃ လူလွန့်၍ မြူကွန့်စံပယ်တော်မူကြလေကုန်သတည်း။ Nānappakāraṭṭhānāni poditānīdha muninā, anantanāyapaṭṭhānaṃ vande anantagocoraṃ. Etha ဤ အနန္တ နယ သမန္တ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီး၌ muninā မုနိထွတ်တင် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် nānappakāraṭṭhānāni ဟေတု အာရမ္မณ စသည်များစွာ အကြောင်းအရာတို့ကို poditāni သဗ္ဗညုတာ ဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာ ကျန သိပြီးမှလျှင် များလှဝေနေ သိစေတော်မူခဲ့လေပြီ။ Anantagocoraṃ အဆုံးမရှိ ကုန်အောင်သိသည် ဉာဏ်တော်၏သာ ကျက်စားရာ ဖြစ်တော်မူသော taṃ အနန္တ nāyapaṭṭhānaṃ မြားမြောင်ပေါယဲ နီစုံကြွယ်သာ ကြီးကျယ်မြင့်မော်ထို ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို vande vandāmi တသက်တခါ ကြုံခဲစွာမို့ ကြုံလာသည်ခိုက် ဦးဖျင်းတိုက်၍ နှစ်ခြိုက်လှစွာ ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ဘုရား။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti paccayuddeso niṭṭhito. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaddharūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaddharūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Tena taṇhampi upanissayapaccayenā paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayenā paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayenā paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayenā paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā Taṃsampayuttakānissadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghataṭṭharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānissarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānissarūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānissarūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānissadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānissadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānissadhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraniruddhacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatacitacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaṭṭharūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ anissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddeso niṭṭhito. ဆက်လက်ပြီး ဓမ္မစကြာလို့ခေါ်တဲ့ ဓမ္မစကပောတနသုတ္တံကို ရွတ်ပွားပူဇော်ပေးပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sammāpaṭo mahātejo pañcavaggiyabhikkhūnaṃ sammādhammaṃ pavatteti tathānahaṃ namāmi taṃ. မဟာတေဇော လောကသုံးခွင်ဘုံအပြင်ဝဲ ခုံတင်ပုံခိုင်ကုံအလှိုင်းဖြင့် မနှိုင်းယှဉ်အပ်ထူးမြတ်သော တန်ခိုးရှိတော်မူထသော ယော နာထော အကြင်မြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် မိဂဒါယံ 18 ယူဇနာအတွန့်ကွာသည် မိဂရာဝံ ယကုံသာမောစုံမြိုင်တော်သို့ သမ္မာ မပင်မပန်း ချမ်းချမ်းသာသာ ကောင်းမွန်စွာ ပတော ရွှေတောင်ကြီးနှင့် ရောင်ခြောက်သွယ်ဖြင့် တင့်တယ်လျောက်ပတ် ရောက်တော်မူလတ္တိရှိသော ပဉ္စဝဂ္ဂိယ ဘိက္ခုနံ ပဉ္စဝဂ္ဂိ အမည်ထင်ရှား ငါးပါးသော ရဟန်းတော်တို့အား Dhammaṃ ဓမ္မစကြာဒေသနာ နှင့် ရွှေစာနတ္တသုတ်နဝကို sammaṃ မဂ်ဖိုလ်နိဗ္ဗာန် သုံးတန် ရောက်ကြောင်း ကောင်းမွန်စွာ pavatteti ဝေဖန်ပိုင်းခြား သိထင်ရှားအောင် ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Tathānaṃ ဓမ္မစကြာဒေသနာ နှင့် ရွှေစာနတ္တသုတ်ဓမ္မကို ထုတ်ပြဟောရာ မဝေးကွာသည့် နှစ်ဖြာသော ဌာနနှင့်တကွသော tathānaṃ ထိုနှစ်ဖြာတွင် မဆက် ဟောဖော်မျှော့သည့် ပြိုင်ဘက်ကင်းကွာ သောသတ္ထာကို ahaṃ ဘုရားတပည့်တော်သည် namāmi အရှင် ဖော်ထုတ်တွေးမေး ပုပ်ဖြင့် လက်အုပ်ချီကာ တောယဂုဏံ ဟောပုံမှန်းပြီး စိတ်သံ ရှိခိုးလိုက်ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ Isipatana-nāmake migadāye dhammavaraṃ yantaṃ nibbānapāpakaṃ Sahampatināmakena mahābrahmena yācito catudisampakāsanto lokanātho adesayi. Nandittaṃ sabbadevehi sabbasampattisādhakaṃ sabbalokahitatthāya dhammacakkaṃ bhaṇāma he. Catudisaṃ ဒုက္ခသမုဒယနိရောဓ နှင့် မဂ္ဂဓာတ်ဖျာ လေးသစ္စာကို pakāsanto အစဉ်မမှား မြင်အကြားဖြင့် ထင်ရှား ဂာန သင်ကြားပြသော lokanātho လူသုံးပါးတို့၏ အားထားရာအစစ် ဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားသည် Sahampatināmakena လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါ အမိုက်အကန့်တို့၏ စရိုက်အကျင့်ပျောက် အမြိုက်နန်း ရောက်ခဲ့အောင် လမ်းဖောက်ထွင်းပြင် ဆင်ခြင်ဉာဏ်ရှိ အမှန်သိတတ်တဲ့ Sahampati အမည်ရှိသော mahābrahmena သာသနာဘာသာမှုတို့ကို အခါခါ စာနာရှုပြီးတော့ အားပြုရှာမိ ဗြဟ္မာကြီးသည် yācito သုံးဘုံဝေနေ မြဘိုးကြီးကို ကယ်စေဆန္ဒ ကြီးမားလှ၍ ဓမ္မ ရေအေးအမြိုက်ဆေးကို တိုက်ကျွေးလောင်းရန် အကြောင်းပြန်ကာ တောင်းပန်အပ်ရှာသည်ဖြစ်၍ Isipatana-nāmake ဘုရားပစ္စေကဗုဒ္ဓ အရိယာတို့၏ ကောင်းကင်မှ သက်ရာ ကောင်းကင်သို့ တက်ရာဖြစ်၍ ဣသိပတန အမည်ရသော migadāye သာမျိုးအပေါင်း လွတ်လပ်ကြောင်းဖြင့် ပျော်အောင်းခိုမိ တောအုပ်ကြီး ၌ pañcavaggīnaṃ ငါးယောက်အစု ရှိခြင်းကြောင့် ပဉ္စဝဂ္ဂီ အမည်ရှိကုန်သော bhikkhūnaṃ အရှင်ကုဏ္ဍိည အရှင် ဝပ္ပ အရှင် ဘဒ္ဒိယ အရှင် မဟာနန္ဒ အရှင် အဿစိ ရဟန်းတော်တို့အား nibbānapāpakaṃ အငြိမ့်အေးတတ် နိဗ္ဗာန်ရပ်သို့ ဆိုက်ကပ်ရောက်စေတတ်သော dhammavaraṃ မြတ်သောတရားဖြစ်သော yaṃ dhammacakkaṃ အကျင့် ဓမ္မစကြာတရားဒေသနာတော်ကို adesayi သံသာ ချိုငြိမ်း နှလုံးစိမ်းအောင် ဟောမိန့်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Sabbadevehi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံကုန်သော သမုဒိနတ် ဥပပတ္တိနတ် ဝိသုဒ္ဓိနတ်တို့သည် nandittaṃ မပစ်ရက်မခွါလို သဒ္ဒါပို အရေးတက်လိုမှု အနှစ်သက်ကြီး နှစ်သက်ပေထသော sabbasampattisādhakaṃ အလုံးစုံအကျိုးအမျိုးမျိုးကို ဖွံ့ဖြိုးပိုင်ပိုင်ပြီးစီးစေနိုင်သော taṃ dhammacakkaṃ သံသရာဓာတ် ခန္ဓာပြတ်၍ အေးရပ်ပျော်မိ ထို ဓမ္မစကြာသုတ် တရားဒေသနာတော်ကြီးကို sabbalokahitatthāya ခပ်သိမ်းသောလောက၏ အကျိုးစီးပွားများစိန်သောငှာ ဟေ့အို သူတော်စင်ပရိသတ်အပေါင်းတို့ mayaṃ အကျွန်ုပ်တို့သည် bhaṇāma စေတနာသရဓာတ်တို့ကို အခြေပါပါ မကွာကပ်လို့မို့ ရွတ်ဖတ်ကြပါကုန်စို့တကား။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu Cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññāse. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññāse. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi, yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pahodiṭṭhe ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi atikkamma devānaṃ devānubhāvonti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññātikoṇḍañño tveva nāmaṃ hoti. Atha kho āyasmā Aññātikoṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyokāladhammo tiṇavicikiccho vigatakaṭhaṅkaṭho vetarisapatto aparapaccayo satthusāsane bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyahaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadāti. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo sarabrahmacariyaṃ sammādukkassa antakiriyāyāti. Tāvatassa āyasmato upasampadā ahotīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဆက်လက်ပြီး မဟာသမယသုတ္တံကို ရွတ်ပွားပူဇော်ပေးပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalā, bhikkhūhi pubbavasehi satthā jino parivutto. Sagge kapilavatthusmiṃ sakyānaṃ mahāvane, samantā catūsahassehi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannipatittānaṃ devānaṃ yamadesayi. Āgū dīghāgaraṃ sabbā sampattisādhakaṃ varaṃ, suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayaghātaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Kevalā pubbavasehi တပါးသော အမျိုးအနွယ်နှင့် မရောမယှက် သက်သက် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ကြီး ဖြစ်တော်မူကြပေကုန်သော Kevalā khīṇāsavehi ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခါမဖက် သက်သက် ရဟန္တာကြီး ဖြစ်တော်မူကြပေကုန်သော Pañcamattehi satehi ရေတွက်စရာ ကိန်းသင်္ချာဖြင့် မကွာ ပြင်ညီရာ ငါးလီ အတိုင်းရှည် ရှိတော်မူကြပေကုန်သော Bhikkhūhi ဗုဒ္ဓသာသနာ ဧရိပ်သာဝင် မကွာမွေးလျော ရဟန်းတော် အရှင်မြတ်တို့သည် Parivutto ရှေ့နောက်ဝဲရံ ပတ်ခြားမလတ် ခြံရံအပ်သော Satthā လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါအများတို့၏ အားထားကြည်ဖြူစရာ တဆူဖြစ်တော်မူသော Jino မဏ်ရုပ်ငါးအင် ခုတ်ထွင်ဖယ်ရှား အောင်တော်မူ မြတ်စွာဘုရားသည် Sagge kapilavatthusmiṃ ဂုဏ်ဝါကဲလ တိုင်းစက္ကအဝင်အပါ အောင်ပတ္တာဘူမိ ကပိလဝတ်မည်ဟိ ရွှေမြို့တော်ကြီးအနီး၌ Sāyārambhe သစ်ရိပ်ဝါရိပ် တောတောင်ရိပ်နှင့် ဓမ္မရိပ်သာ အေးသာယာကြောင်း လွန်စွာမွေးလျော ပျော်ဖွယ်ရာကောင်းပေသော Mahāvane 3000 ယူဇနာ ဟေမဝါနှင့် တည်ရာတစထီး တောမြိုင်ကြီး၌ Samantato ဤစကြဝဠာခွင် ပတ်ဝန်းကျင်မှအောင် Dasahi sahassehi cakkavāḷehi ဇာတိခေတ်အပါ စကြဝဠာပေါင်း တိုက် 10000 တို့မှ Āgamma ကျက်သရေအနန္တ မြတ်ဗုဒ္ဓနှင့် ပွင့်သစ္စာရဟန္တာပေါင်း 500 ကို မကွာစိတ်ညီ ဖူးမြော်မည်ဟု တူညီဆန္ဒ လာရောက်ကြကုန်ပြီ၍ Sannipattānaṃ မြေပြင်မလတ် ဝေဟင်ထက်အောင် ကပ်ညပ်ညီညာ စည်းဝေးနေကြပါကုန်သော Devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာတို့အား အာယု dīghakāyaṃ အသက်ရှည်ခြင်းကို ဖြစ်စေတတ်သော sabbasampattisādhakaṃ လူနတ်နိဗ္ဗာန် သုံးဒဏ်သိမ်းကျုံ့ ချမ်းသာ သမ္ပတ္တိအားလုံးကို ပြည့်စည်စေတတ်သော varaṃ လွန်တောင်းတအပ် ကောင်းမြတ်ပေတတ်သော suddhāvāsapavuttihi သုဒ္ဓဝါစ အစရှိကုန်သော devehi မကျန်းသိမ်းကျုံ့ နတ်ဗြဟ္မာအားလုံးတို့သည် paṭinanditaṃ ကြားနာဖို့ရန် ရည်သံတောင့်တ ကဲစန္ဒဖြင့် မုချဆုံးမ အဖန်ဖန် နှစ်သက်ပေသော sabbarogābhayukkhataṃ ရောဂါဒဏ်ဆိုး ဘေးမျိုးမျိုးကို နှိမ်ချိုးခုတ်ဖြတ် ပယ်နှုတ်တတ်သော yaṃ samayaṃ ရဟန္တာပေါင်း ဒေဝပေါင်းတို့ စုပေါင်းညီညာ စုံစည်းရာ၌ ကြေညာမိန့်ကြား မြတ်တရားမို့ မှတ်သားခေါ်ရာအကျဉ်း မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာတော်ကို adesayī နတ်ဗြဟ္မာပေါင်း စိတ်ငြိမ်ကြောင်းဖြင့် ငြိမ်းချမ်းသန်သာ ဟောကြားတော်မူခဲ့ပါပေပြီ။ ဟေ ပါရမီပေါင်း ပြည့်စေကြောင်းဖြင့် စုပေါင်းပျော်ရွှင် အိုသူတော်စင်အများတို့ mayaṃ မင်္ဂလာပုည္ည ကိုယ်ပိုင်ရဖို့ မုချကြည်မျှော် ဘုရားတပည့်တော်တို့သည် taṃ samayaṃ ကြည်သာနှစ်ထောင် နာရကြောင်းဖြင့် အပေါင်းသတ္တဝါ နတ်ဗြဟ္မာတို့ မကွာစောင့်မျှော်ထို မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်ကို bhaṇāma အက္ခရာပုပ္ပ သတ်ရပ်ပီပြင် ကြည်ဘဝင်ဖြင့် စီစဉ်ဝမ်းသာ ရွတ်ပွားကြပါကုန်စို့တကား။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekaṃ gāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso samiñcitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ samiñceyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittamettano ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā Dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā Virūḷho taṃpasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā Virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā Kuvero taṃpasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu viṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgā pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nāgarā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āguṃ pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āguṃ nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavīṃ tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalīsaṃ, āsamā cātuveyamaṃ, candassūpanisā devā, candamāguṃ purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā, suriyamāguṃ purakkhatvā, nakkhattāni purakkhatvā, āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho, sakko pāgā purindado, dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā, jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca, ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca, accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ, āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā, mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ, āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā, ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā, āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā, āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā, āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā, missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno, yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā, kaṭṭhakā ca yasassino, lambītakā lāmaseṭṭhā, jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ, athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā, sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ, ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhīlaṃ, oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ, candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca, puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca, sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ, mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto, bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ, paccekavasavattino, tesañca majjhato āga, hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante, sainde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi, passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha, rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha, mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno, kaṇho senaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca, saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho, thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti, saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. mārasenābhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ, nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā, bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi, sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဆက်လက်ပြီး အနတ္တလက္ခဏသုတ်ကို ရွတ်ပွားပူဇော်ပေးပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhammacakkaṃ pavattitaṃ āsaṃliyamhi puṇṇame, nagare bārāṇasiyaṃ isipatanahoye vane, pāpitvādhibalaṃ nesaṃ anukampena desayi, yaṃ taṃ pakkhāsabhiññamyaṃ vimuttatthaṃ bhaṇāma he. Bārāṇasiyaṃ ဘောဓိသတ်လောက် မြောက်ဦးခေါင်းကို ကောင်းစွာ စေတီတည်သည်တကြောင်း၊ မြောက်ဦးခေါင်းဟန် သဏ္ဌာန်တူစွာ ကျောက်ဖျာရှိလျှင် အကြောင်းရင်းတို့ကြောင့် မယွင်းခေါ်ပြီး ပါရာဏသီ အမည်ရှိပေသော။ Nagare မြို့မြတ်စင်လှ မင်္ဂလာဟု အင်္ဂါစုံညီ ကုန်းကြီးလျှံကြီး နေပြည်တော်ကြီးအနီး၌ Isipatanahoye vane ဣသိပတနအမည်ရသည် သာစွယကုံ စုံမြိုင်ထိုထီ တောအုပ်ကြီးအတွင်း၌ Āsaṃliyamhi puṇṇame ဝန်းစက်ပြည့်ဖြိုးမိုး၏မင်္ဂလာ သောတာဆန်းလ လျှံပချမ်းမြေ့လဝါဆိုပြည့်သောနေ့၌ Nesaṃ ပဉ္စဝဂ္ဂီအမည်တွင်လတ် ထိုမထေးအရှင်မြတ်တို့အား Dhammacakkaṃ လူအရပ်ရပ် နတ်အဖျားဖျား ဗြဟ္မာအသွယ်သွယ် အနယ်နယ်တွင် ဘယ်ရှင်နတ်လူအဘယ်သူမျှ ရည်တူဟန်တာမစွမ်းညာသည့် တရားဓမ္မစကြာ သင်ညာတင်ရွှန်း ဒေသနာတော်စက်ဝန်းကို Pavattitaṃ ဒေသနာလည်း စက်တော်သံဟိ လဲစေတော်မူပြီးသည်ရှိသော Anukampena ဝါဆိုလပြည့်နေ့ကစားလျှင် တရက်တစ်ပါးအစဉ်အားဖြင့် Ādhibalaṃ သောတာပတ္တိ မည်ရှိခေါ်ဆိုအစဆုံးဖို့သို့ Pāpitvā အရိယာတန်းစခန်းပေါက်အောင် ရောက်စေတော်မူပြီးသည်နောက် Piññamyaṃ pakkhāsā ဝါဆိုမာသစုပ်ပက္ခ၏ ပဉ္စမအရောက် ငါးရက်မြောက်ရာနေ့အခါ၌ Nesaṃ သောတာပတ္တိ ဖို့တိုင်ထိလျက် Ehi bhikkhu မိန့်ခံယူ၍ သွင်မူပြောင်းကြအကြောင်းလှသည် ပဉ္စဝဂ္ဂီ ထိုမထေးမြတ်တို့၏ Vimuttatthaṃ ကိလေသာဆုံးအကုန် ရှင်းကျွတ်ကင်းလွတ်ရန်အလို့ငှာ Yaṃ anattalakkhaṇaṃ အတ္တဖြစ်ဖို့လက်နက်တော်မှန် နာရန်လွန်သင့်ကျင့်ရန်သင့်လျော အကျင့်အနတ္တလက္ခဏာသုတ်ဒေသနာတော်ကို Desayi သံသာချိုငြိမ်းနှလုံးစိမ်းအောင် ဟောမိန့်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Taṃ anattalakkhaṇaṃ အနတ္တလက္ခဏာမည်ရထုတ်ဖော် ထိုသုတ္တံတရားဒေသနာတော်ကို He တရားတော်ကုန် အာရုံယူ၍ မွေ့မွေ့လျောလျော ပျော်ရွှင်တတ်သူ နတ်လူစားစားအို တရားနာပရိသတ်အများတို့ Mayaṃ ရုပ်နာမ်နှစ်ဖြာ ခန္ဓာငါးဝ ဓာတ်စုမျှ၌ အနတ္တဉာဏ်အမြင်သန်ဖို့ ရည်သံကြိုးကုပ်အကျွန်ုပ်တို့သည် Bhaṇāma သဒ္ဓါပုပ္ပင် ရှေးစွာတင်လျက် ကြ ကြည်လင်ဝမ်းသာ ရွတ်ဆိုကြပါကုန်စို့တကား။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Rūpaṃ bhikkhave anattā, rūpañca hidaṃ bhikkhave attā bhavittā, na hidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā anattā, vedanā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavittā, na hidaṃ vedanā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā, saññā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavittā, na hidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Saṅkhārā anattā, saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavittanto, na hidaṃ saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavittā, na hidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave, rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Vedanā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saññā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saṅkhārā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana niccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yaṃ pana nissaṃ dukkhaṃ vā taṃ dukkaṃ vāti, dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana nissaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kalyāṇuttaṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, etohamasmi, eto me attāti, no hetaṃ bhante. Tasmātiha bhikkhave, yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā, hīnaṃ vā paṇītaṃ vā, yaṃ dūre santike vā, sabbaṃ rūpaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti, evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppannā, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikā vā sukhumā vā, hīnā vā paṇītā vā, yā dūre santike vā, sabbā vedanā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti, evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppannā, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikā vā sukhumā vā, hīnā vā paṇītā vā, yā dūre santike vā, sabbā saññā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti, evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppannā, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikā vā sukhumā vā, hīnā vā paṇītā vā, ye dūre santike vā, sabbe saṅkhārā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti, evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṅkiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā, hīnaṃ vā paṇītaṃ vā, yaṃ dūre santike vā, sabbaṃ viññāṇaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti, evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyāpi nibbindati, saññāyāpi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati. Nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Anattalakkhaṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. လိုအပ်ရာရာ ဖြည့်ဆည်းလျက် ဝေယျာဝစ္စကုသိုလ် ရယူကြကြောင်း ဝမ်းမြောက်စွာ မှတ်တမ်းတင်အပ်ပါသည်။ အားလုံး သက်ရှည်ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာလို့ သမ္မာစန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေသော။